cherchez vos tickets. Tu vas passer à la télé, go. Là, ça recommence. La lumière, 990. Voilà, le caillou. Et dans le reste, moi, ça tape là-haut, hein. Il essaie là. Here, want me to? I can take it down. I'm gonna go down there. Are ya? There ain't warmth in the motor. Go ahead. Les prototypes de la montée acoustique, donc je rappelle à l'institution, seuls les cases. Aujourd'hui, le haut voyant, la dynamite, le marché des béquilles. Il a peur de rien. Et regardez-moi comment... Mmh.
On l'applaudit. Malheureusement, manque de vitesse. Gros jump. Je ne comprends pas. Ça ne pouvait pas durer. Allez, on applaudit, messieurs, dames. Alors le 133, le 105, le 170, applaudissements!
Logan, super belle montée lors de la deuxième manche. Bravo, applaudissez-la cette demoiselle.
62. Un groupe, j'en ai jamais vu, c'est bien désolé. Restez-y. Attention sur la clinique. Allez, on peut applaudir. Et aussi le tailleur. Alors là, la chose. Ça va, John? Ça va? Ça va, John? Applaudissements! Le son gigantesque! Extraordinaire! Jolie carrière. Allez, c'est parti pour Alex. Les États-Unis. Alors, on peut l'encourager. Voilà, ça va vite, regardez le saut. Oui.
Petticie! Tascara moto. J'ai la sortie du sac pilote. Après, Voilà, applaudissements pour l'US.